Kembali lagi dengan Andreas Minecraft, dan kali ini saya akan mengajar dua trik yang panah dan fishing rod. Jadi yang pertama untuk yang ini kalian lihat nih. Langsung kita terus yang ini yang pertama dua tiga dah. Dan yang ini yang fishing rod, dan yang ini oke. Yang fishing rod kayak gitu, gitu ya guys, kayak ini dan oke dah, bye bye, goodbye. Terima kasih guys telah menonton. Sebelum itu subscribe dan like, share ke teman kalian. Dadah, see you.